Obadiah ciök kä 1. Luk Edom. Nɛmɛ ɛn jɛn nöp Kuɔth kɛ thok Obadiah. Mɛmɛ ɛn jɛn mëë ci Kuäär Kuoth Nhial ɛ lar kɛ kui̱ Edom. Ci Kuoth Nhial jääkdɛ jäk kä döör. Kä cuɔkɔ jɛ liŋ wëë i̱, Wanɛ thi̱n, ka̱pnɛ wec Edom ko̱r, da̱k Edom. Kuoth Nhial jiökɛ Edom i̱, Bi thil lua̱ŋ rɛy dööri, kä bi nɛy diaal ji̱ cany ɛlɔ̱ŋ. Ci ca̱r liakädu jiɔam. Ji̱ ram mi ciɛŋ ni wi̱c pa̱a̱m mi curcur. Ci ciëŋdu la̱th ni wi̱i̱ pa̱a̱m. Kä laarɛ jɛ i̱, Ɛŋa mi dee ɣä kap piny? Cäŋ ci rɔ lo̱th cärkɛ cuɔɔr, kä bi duëlu la̱th ni rɛy cirä? Bä ji̱ thöri piny ni ɛn wi̱ni. Nɛmɛ kɛ ruaacni Kuɔth Nhial, mi bä waan kiɛ ma̱a̱y kä ji̱ kɛ wäär. Kuɛ la da̱k mi ni̱ndi kä ji̱. A cia dee ku kual ni min ro̱ŋ kɛ pua̱nykiɛn, kä mi pot naath dɛy wal. Cɛ la tɛɛkɛ ruey, kä nɛɛnɛ ji̱ tɛ̈ru ka̱n ji̱ luɔ̱th. Ɛŋu ba Ithɔ ku war inɛmi? Ba kuakɛ diaal ka̱m ni raar, kä bi ji̱ kɔaaru ji̱ mɛɛt. Bikɛ ji̱ juɔc ni keth, ba ji̱ wän pɛlä ɛ ji̱ maarädu, kä bikɛ ca̱pdu kuëŋ, kä bikɛ nyuaadu jakä dhuur ciökniku. Bikɛ ŋɛ̈ɛ̈r i̱, Jɛn thilɛ mi ŋäcɛ. Luɔt däkä Edom. Mɛmɛ lar Kuoth Nhial jɛ i̱, Ɛn cäŋ ɛmɔ bä pɛl ji̱ Edom no̱r, kä bä ji̱ ŋäcä ŋɔaani dup pääm Ithɔ. Bi wäthku cu ŋɛ̈ɛ̈r lo̱ Tɛman, kɛ ɣöö ɛ cäŋ li̱eth rɛm ni köör kä Edom. Kɛ näkdu kɛnɛ yio̱o̱ŋdu kɛ gat muɔɔr ni Jekɔb. Bi buaar i̱ kum ɛ dur, kä bi cu thil luɔt ni ciaŋ. Ɛ cäŋ ëë cori cuɔ̱ɔ̱ŋ gekä, cäŋ ëë tölkɛ ni tiɛckiɛn a ji̱ tɛ̈r. Kä cori guɛcni jɛ riɛkdɛ, mëë cori cätnikɛ kɛ nɛy tëë cua Jɛ-ru-tha-lɛm war. Kä cukɛ kuakädä kärɔ̱. Dämuɔɔri tin te kä Juda cikɛ dee kuɔ̱m waŋ, a ci lɔcdu dee tɛɛth kɛ cäŋ rikädiɛn. Kä cikɛ dee dɔl kɛ jiath lɔaacdiɛn. Ci dee cuɔth rɛɛk nɛɛni kä kɛ ɣöö bikɛ wä guɛy mi bɛ̈cdiɛn. Kä ci ria̱ŋdiɛn dee wä pɛc kɛ cäŋ jiathä lɔaacdiɛn. Ci dee cuɔ̱ɔ̱ŋ kam duɔ̱pni kɛ ɣöö bi nɛy tin barkɛ rɔ̱ ben näk. Kä ci nɛy tin ci kään dee ben ka̱m ji̱ tɛ̈r kɛ cäŋ däkädiɛn. Kuoth bɛ döör diaal lo̱k. Cäŋ in bi Kuoth Nhial ɛ luk ni döör diaal cɛ thia̱k. Ni ɛnɔ ci la̱t ɔ, ba lät kä ji̱ bä. Kä bi lätku diaal rɔ luɔ̱c ni ji̱, kɛ ɣöö cia maath wi̱i̱ pa̱a̱mdä in rɛy rɔ. Inɔ bä bi döör diaal maath thi̱n. Ɛ puc kɛn bikɛ maath a bikɛ rɔ̱ kui̱ yɔ̱ŋ. Kä bɛ ce̱tnikɛ mi /ka̱n kɛ kɔŋ cak. Juc I-thɛ-rɛl kɛ Naath. Kä päm Dha-yɔn ba ka̱n jiee thi̱n. Kä bɛ la gua̱a̱th in rɛl rɔ. Kä bi thok duëël Jɛ-kɔb gua̱a̱thdiɛn cu ciɛŋ. Bi thok duëël Jɛ-kɔb a mac. Kä bi bölɛ a thok duëël Jɔthɛp. Kä bikɛ thok duëël E-thɔ pɛt. Ce̱tkɛ min la mac juaay a pɛt. Kä thilɛ kuɛ̈ɛ̈ mi bi duɔth kɛ tëk thok duëël E-thɔ. Mɛmɛ laarɛ Kuɔth Nhial. Kä bi Nɛ-gɛb E-dɔm ka̱n. Kä bi ji̱ täpni kuɔnyä ca̱ŋ jɔk yiëër ro̱o̱l ji̱ Pilithe ka̱n. Amäni ro̱o̱l ji̱ Ɛ-pa-rim kɛnɛ ro̱o̱l Tha-mɛ-ria. Kä bi Bɛny-ja-min Gil-gal ka̱n. Kä bi nɛy tëë ca pɛy kä ji̱ I-thɛ-rɛl ɛmɛ ro̱o̱l ji̱ Ɛlɛ ka̱n. A wä kä Puɔ̱nicia amäni Dhɔr-pɛth. Kä bi pɛ̈ɛ̈c Jɛ-ru-tha-lɛm tin te kä Tha-pa-rath kui̱ ro̱o̱l Nɛ-gɛb ka̱n. Kä bi ka̱n wä wi̱i̱ pa̱a̱m Dha-yɔn kɛ ɣöö bikɛ E-dɔm ben ruac. Kä bi Kuääriɛn cu a Kuoth Nhial.